Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg Hmoob, tsoom mloog cov uas hmov thiab tshua sawv daws. Kuv muaj lus zoo siab kawg uas tsuas muaj caij nyoog hnub no rov tau tuaj ntsib koj thiab tsev neeg los mus rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog tsoom saib txhua txhua leej txhua tus dua lawm thiab mas zoo siab kawg li. Lub sij hawm caij nyoog txuas mus ntxiv nyob rau hnub no los kuv kuj ho npaj npaj tau ib zaj xwm txheej dab neeg txaus txaus ntshai thiab yuav coj tuaj tham tsim kev lom zem rau peb mloog nyob rau saum huab cua no muaj npe hais tias Niam Vam Khwb tus ua dab rov qab los, mas yog ib zaj xwm txheej dab neeg dab tuag txaus txaus rhiab txaus txaus ntshai thiab. Es yog li kuv yuav los yaum coj caw tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg tsoom mloog tsoom saib txhua txhua leej txhua tus ho sib coj ua lub siab ntev los nrog kuv mloog zaj dab neeg no mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Saib zaj dab neeg xwm txheej no ho lom zem thiab zoo mloog, txias siab thiab txaus ntshai mus zoo li cas es peb sawv daws los mus koom mloog lom zem ua ke. Zaj dab neeg xwm txheej no nyuam qhuav tshwm sim los tsis tau ntev no xwb, thaj tsam thaum xyoo 1983 84 ntawd uas nyob rau ntawm ib lub zos, txawm muaj ib nkawm niam txiv sawv daws pheej txawm muab hu ua yawm txiv Vam Khwb thiab niam tais Vam Khwb no. Los rau xyoo no kiag ces niam tais Vam Khwb no yeej muaj muaj mob kawg nkaus lawm. Nws tus mob ntawd mas koj yim nrhiav tshuaj rau yim mob tuag, yim nrhiav neeb rau yim mob heev xwb. Zoo nkaus li tus mob ntawd nws muaj ib tug dab los yog tias pheej twv tej neeb tej tshuaj no na. Ces niam tais Vam Khwb nws yeej nyob nws ntsuj ntsoos ntsuj ntsoos cuj cawm hauv tsev li. Nquag tsuas yog pub tau tej qaib tej npua, tsuas ua tau qhov me ntsis li ntawd xwb. Yuav kom nws nrog tej tub tej nyab thiab nrog yawm txiv Vam Khwb lawv mus liaj mus teb zoo li yav tag los ces nws yeej mus tsis taus li lawm os. Niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev xwb, muaj qee hnub tej tub nyab lawv los tom teb los txog mas niam tais Vam Khwb no twb rauv tsis tau taws tos lawv lawm. Thaum twg nws sawv tau no ces nws kuj ua nws hauj lwm qhov me ntsis thiab, ho nyob li qee hnub ces nws yeej sawv tsis tau li. Ces muaj muaj mob lauj, hnub ntawd ces zoo nkaus li kuj tshav tshav kub kawg thiab. Niam tais Vam Khwb thiaj li ho txawm hais rau yawm txiv hais tias, Koj txiv, hnub no tshav ntuj kub kub tas zaj tas zog, nyob hauv tsev los kuv twb nyob nyob tau tsheej ob peb lub hlis los no lawm. Koj ho coj kuv mus ncig toj roob hauv pes seb kuv lub siab ho puas kaj me ntsis, yam lub ntuj puas tshav rau kuv thiab koj txiv. Yawm txiv Vam Khwb txawm hais tias, Yuav mus ncig lawm qhov twg? Hauj lwm npau taws kuv tseem yuav mus xyuas nyuj thiab yuav mus ncig lawm qhov twg? Niam tais los kuj txawm hais rau yawm txiv hais tias, Ab, es kuv laj laj nyob hauv tsev, kuv ntoog ntoog mob tau ob peb hnub no, es kuv dhuav dhuav tas zaj tas zog, hnub no zoo nkaus lub ntuj kuj tshav, es kuv kho kho siab thiab, koj coj kuv mus ncig saib toj roob hauv pes thiab los mas. Laus laus lawm thiab muaj muaj mob es lam coj kuv mus ncig os. Niam tais txawm hais li ntawd rau yawm txiv ces yawm txiv thiaj tias, Mus los mus thiab los mas, yog li ntawd ces nrog koj mus tso, ib pliag yuav tsaus ntuj kuv mam li khiav khiav los mus xyuas nyuj. Niam tais Vam Khwb thiab yawm txiv nkawd ob niag niam txiv laus nkawd thiaj li ho txawm mus ncig toj roob hauv pes no. Mus ncig saib txog tod los niam tais pheej txawm tau tes tias, Ab, koj txiv, nyob rau lub nyuag laj ntawd puas zoo ua quas tsev ne, puas zoo cog tsawb ne yuav? Muaj muaj mob es twb tsis tau ncig saib toj roob hauv pes li. Nyob li qhov nyuag laj ntawd puas yuav zoo cog tsawb, puas zoo ua quas tsev laus? Yawm txiv thiaj txawm hais rau niam tais tias, Ab, ua cas koj yuav hais li koj? Koj kom kuv coj koj tuaj ncig toj roob hauv pes no, es yog tuaj xyuas quas tsev laus, tuaj nrhiav quas tsev laus li no ntag. Niam tais thiaj txawm hais rau yawm txiv hais tias, Yog los mas koj txiv, kuv muaj muaj mob, kuv muab mloog kuv tus kheej los lawm, ib hnub lawm zuj zus zoo yam lub hnub pheej qaij zuj zus xwb. Tsis nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau zoo nkaus kuv kuj nyob kuv thiab, yog nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau zoo nkaus kuv tus mob haj yam heev tuaj. Kuv muab xav xav txhij xav txhua lawm koj txiv, ua li cas los ntshe yeej yuav kawg rau txoj kev no xwb. Es wb tuaj ncig ua ntej kom kuv pom ua ntej thaum kuv txoj sia yuav tu kuv lub cev yuav qaug, es kuv thiaj li zoo lub siab koj txiv. Niam tais kuj txawm hais li ntawd rau yawm txiv Vam Khwb thiab ces nkawd pheej ncig mus ncig los ncig mus ncig los tej toj roob hauv pes ntawm tej qaum zog ntawd. Ncig ncig los txog ntua rau tom ntej lub nyuag roob ncaim toj tod ces niam tais thiaj txawm hais rau yawm txiv tias, Koj txiv, nyob lub laj no kuj dav fo thiab. Ntshe yog ib hnub twg kuv lub cev ho qaij ho qaug kuv ib pas nqus tsis tuaj lawm, ces coj kuv tuaj tso qhov no xwb lauj. Qhov no ces yog qhov chaw zoo zoo cog tsawb kawg thiab koj txiv, koj saib mas, sab roob sab xis tom no los cug pwg zoo tag npaum, sab laug sab tom no los zoo, roob tiag taw tid los zoo cuag li ntawd thiab pem taub hau los yeej zoo lawm. Koj txiv na, yog hais tias ib hnub twg kuv ib pas nqus tsis tuaj lawm ces koj nrog nco thiab tham tham rau tej me nyuam, coj kuv tuaj tso rau ntawm no. Qhov ntawm no txawm yuav ua ob peb lub los yeej zoo kawg. Es qhov no ho dav fo lawm hnub koj ho, txog koj hnub koj ho puv 120 xyoo thiab los, wb ob tug niam txiv wb nyob qhov no los yeej tau. Ho koj ho hais tias koj tsis nyiam qhov ntawm no, koj ho yuav nyiam qhov twg los puam chawj koj, tab sis nyob li ntawm kuv no ces kuv nyiam ntawm no na. Ces niam tais mus xyuas tau quav tsev laus li ntawd tag rau niam tais lawm lauj. Ces los tau muaj ib nyuag tog hli ntawd ces lawv pheej niaj hnub los ua dab ntub npau suav rau niam tais li no na. Pheej ib sij los hais rau niam tais Vam Khwb hais tias, niam tais, koj twb tuaj xyuas xyuas quav tsev rhais pas dawb vog rau es koj pheej tsis tuaj ua tsev rau, koj pheej tsis los nyob li es yuav tav twg? Koj tsis los nyob koj kuj tsis txhob rhais pas li ntawd thiab koj tsis txhob tuaj taws li ntawd. Yog koj taws li ntawd lawm ces luag lwm leej lwm tus yuav los nyob los zoo nkaus li nim muaj tswv lawm, luag tsis nyob los ua hav zoov hav tsuag fab hnyo, koj yuav los ces txawm los tsuag tsuag lawm. Ua cas pheej txawm niaj hnub los ua dab ntub npau suav li ntawd rau niam tais li no na. Niam tais thiaj li txawm muab tham rau yawm txiv Vam Khwb hais tias, ab koj txiv, ua cas txij ntua li hnub ntawd los mus, zoo nkaus li kuv tus mob kuj kheev me ntsis yam lub ntuj kuj tshav rau kuv lawm thiab tiag. Tiam sis ua cas tau ob hnub no kuv npau npau suav li ub li no tas zog li. Yawm txiv thiaj txawm nug niam tais hais tias, es koj ho npau suav li cas thiab na, koj ho hais li koj? Niam tais thiaj txawm muab tham tsuag tsuag li qhov nws muab tham no rau yawm txiv mloog no na. Ces yawm txiv thiaj hais tias, xyov a, ua cas ho zoo li ntawd? Raws li cov niam cov txiv cov laus lawv muab tham tham los mus mas lawv hais tias, yus tsis zoo mus saib quav tsev rau yus, los yog yus mus taws ib qho chaw li ntawd rau yus lawm no mas zoo nkaus li pheej tsis tshua zoo pes tsawg. Nws pheej yuav los ua dab ntub npau suav li ub li no rau yus li no tiag. Thaum no ces yawm txiv thiaj li txawm muab tham li ntawd rau niam tais thiab. Nkawd ob tug niam txiv sib sib tham tag, thaum no yawm txiv Vam Khwb thiaj li txawm hais rau tus tub thiab tus nyab nkawd hais tias, tub thiab nyab, koj niam muaj muaj mob tau ob niag peb lub xyoo lawm no, koj niam tsis nquag tsis sawv li. Ces koj niam kom wb mus ncig toj roob hauv pes no ces koj niam taw tes rau kuv hais tias, koj niam nyiam tom lub nyuag roob laj uas muaj muaj cov niag hav ncaim toj ntawd na, koj niam nyiam qhov ntawd. Lub laj ntawd los yeej yog ib qho chaw zoo thiab nws kuj tsis ua toj roob siab siab thiab qhov nyuag laj uas cov niag hav ncaim toj ntawm ntug zos ntawd ntag na, ntawm qaum zos ntawd ntag lauj. Ces koj niam nyiam qhov ntawd na, qhov ntawd yeej zoo cog tsawb thiab zoo ua quav tsev laus kawg li. Ces koj niam wb mus ncig ncig phoj tom tej phoj pem tej, los txog ntua rau ntawd ces koj niam tias, koj txiv lauj, ncig ncig ib hnub no thiab ces zoo nkaus li xwv rau qhov no lawm xwb, qhov no thiaj zoo xwb a. Ces koj niam nyiam qhov ntawd lawm, koj niam twb muab txuas mus txiav txiav ob peb tug nyuag nroj ntawd, koj niam twb yeej txiav txiav rau thiab rhais rhais pas ib yam nkaus li mus xyuas teb ntag. Ces koj niam taw tes hais tias ntawm ob peb tsob nyuag ncaim toj koj niam txiav txiav ntawd no na, es nej cov me nyuam nej ho lam mus ncig ncig mus nrug muag thiab seb qhov chaw ntawd ho puas yuav zoo li cas. Koj niam yeej hais tias yog ib hnub twg koj niam tsis zoo ib pag nqus tsis tuaj lawm ces koj niam kom coj mus tso rau ntawd xwb no a. Tus tub thiaj txawm hais tias, ub txiv, es koj coj kuv niam mus ncig, mus nrhiav quav tsev laus li ntawd xwb ntag. Tias koj niam hais tias kom wb mus ncig toj roob hauv pes no ua cas wb ncig mus txog rau qhov tod los koj niam pheej taw tes tias, koj txiv, nyob rau ntawm lub nyuag laj ntawd pom dav, pom zoo ua quav tsev laus, pom zoo cog tsawb ne. Wb pheej txawm ncig rau ub rau no ces koj niam pheej tham li ntawd rau kuv ces kuv thiaj hais koj niam tias puas yog koj niam coj kuv tuaj mus nrhiav quav tsev laus nrhiav chaw cog tsawb li ntawd no, koj niam tias yog kawg. Ces koj niam wb rov qab los txog ntawd ces koj niam thiaj tias kawg los xwv rau qhov ntawd xwb no ces wb thiaj los mus xyuas qhov ntawd. Tus tub tias, ua cas xyoo no kuv niam yuav los mus ua tib tug niag tom ntej tom qab zoo li ntawd. Tsis tsim nyog hais tias kuv niam yuav mus nrhiav quav tsev laus rau kuv niam li no na, peb cov me nyuam peb mam li mus nrhiav peb. Ua cas kuv niam yuav mus aws chaw li ntawd, peb cov me nyuam peb yeej paub ntsia thiab peb yeej muaj qhov muag ntsia kawg los mas. Thaum no ces yawm txiv txawm muab tham tham li ntawd rau tus tub thiab ces tus tub kuj txawm nyob nyob ces kuj txawm mus nrug muag mus saib mus ncig ncig. Ub, tau niam hais li ntawd los yeej zoo chaw dog dig thiab, tiam sis tsis zoo rau qhov hais tias yus rov qab tuaj tsom rau yus, yus rov qab tuaj saib rau yus ua ntej thaum yus yuav tuag no na. Ces ua cas twb yog tom qab ntawd lawm ces niam tais Vam Khwb no yeej tib tug niag yeej ntsuj ntsoos li ntawd, thaum mob ho heev kuj tsis muaj, tiam sis mas tib tug niag yeej cuj caws cuj caws cuj caws li ntawd, hnoos kuj qhem ho tsuab ntswg lub hle rau ub rau no li. Ces ua cas mob mob tau ib tog xyoo tom qab ntxiv lauj, ces niam tais Vam Khwb no txawm tuag lauj. Txawm tuag ces lawv kuj muab ua dab ua qhua, ua dab ua qhua tag muab coj mus faus tag tau ob peb nyuag hnub. Ces nws yeej niaj hnub niaj hmo los phov vaj phov tsev, yeej los ua dab ntub npau suav rau yawm txiv Vam Khwb hais tias, Koj txiv, thaum twg koj thiaj yuav los na? Maj maj los, tsuag tsuag los mas. Qab vaj tsib taug fab hnyo tsis muaj leej twg nrog kuv tus, nyob ib leeg twm zeej twj cuab tsis tau luag kiag li thiab. Es kav tsij maj nroos na, kav tsij maj nroos los, yuav los tu vaj tu tsev, yuav los nrog kuv nyob kom sov qab vaj tsib taug no. Ua cas niam tais pheej los ua dab ntub npau suav li ntawd. Ces thaum no ces lawv sawv daws yeej ntshai ntshai tsawv lawm thiab ces tus nyab thiaj li txawm hais rau yawm txiv Vam Khwb tias, Txiv a, thaum niam yuav tuag ntawd ua cas niam ho hais li ntawd rau kuv ne? Yawm txiv Vam Khwb thiaj txawm nug tus nyab hais tias, Me nyab, koj niam hais li cas rau koj? Tus nyab txawm muab tham tias, Txiv, kuv niam hais rau kuv hais tias txawm tias laus laus tag li no lawm los zoo nkaus niam lub siab yeej khib khib koj, tsis xav pub koj mus nruag muag ib qhov qhov twg kiag li. Xav kom nruab hnub hmo ntuj los koj nyob rawv rau ntawd, tsis xav kom koj mus qhov twg. Vim thaum ua hluas nraug koj yeej yog ib tug neeg zoo nraug thiab niam los yeej nyiam koj, tsis tag li ntawd los tej ntxhais hluas nkauj coob leej ntau tus yeej nrog niam sib txeeb koj xwb. Es niam yeej khib khib koj, txawm laus tag li no lawm los niam lub siab yeej tseem muaj mob rau koj tas zaj tas zog, tsis xav kom koj mus nruab muag qhov twg los yog koj mus ua zoo nraug qhov twg li no lawm. Yawm txiv Vam Khwb txawm luag ib nyuag suab rau niag nyab tias, Hwb, yawg nyab, yav tag los thaum ub mas yus yeej zoo thiab los mas, yog tsis zoo no koj niam lawv yeej tsis kam yuav yus thiab os, yeej yog yus zoo thiab koj niam lawv thiaj yuav yus. Nws muaj dab tsi os nyab, laus tag li no lawm, txaj txaj muag rau tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv li os nyab, koj niam ces muaj muaj mob tsis muaj lus hais dab tsi rau koj, lam hais tej niag lus ntawd rau koj xwb, niam muaj dab tsi os? Laus li kuv no lawm ces mus qhov twg los niam zoo tsawb zag ntshis mus nug luag tej ntxhais mos, nug luag tej hluas nkauj na. Laus laus li no lawm ces tsuas yog tshuav qhov hais tias yuav mus nrhiav quas ntxa hais tias yuav nyob qhov twg, yuav ua li cas rau li cas lawm xwb os. Nquag kawg ces tsuas zov tau neb tej niag me nyuam lawm xwb os nyab, cas koj niam twb yuav tuag los koj niam tseem hais li ntawd thiab. Yawm txiv Vam Khwb txawm muab tham kev tham kev luag kev tham kev luag, tus tub thiaj txawm tias, Yog txiv os, niam lawv mas lawv yeej hlub hlub yus tuag kus zoo li no, lawv khib khib yus tuag kus ces zoo li no tiag. Niam hais li ntawd los thaum koj yeej zoo nraug thiab niam thiaj yuav koj thiab lauj yom. Ob tug txiv tub ko txawm sib tham sib dag luag nqhuas li ntawd. Ua cas twb tau ib nyuag ntus rov rau tom qab no tau muaj li ob peb lub hlis rov tom qab no lawm, yawm txiv Vam Khwb txawm hais rau tus tub hais tias, Me tub Zoov, koj niam twb mus ntev ntev tas ntuj li no, kuv los twb tsis paub xyov yuav nyob tau pes tsawg xyoo pes tsawg hnub ntxiv. Kuv los kuj tsis tau laus luaj twg thiab, es los muab tham seb koj me nyuam koj yuav hais li cas, nej cov me kwv tij nej sib tham seb yuav ua li cas. Kuv xav hais tias nej los mus nrhiav ib tug niam rau kuv, los mus ntxiv ntxhua rau kuv, los mus tu kuv thiab los mus ntsob kuv ko taw kom ho sov kom ho pw tsaug tau zog. Tus tub txawm hais tias, Txiv, es koj txawm yuav mus nrhiav ib tug thiab los? Me nyuam, lam muab tham tham seb nej cov me nyuam nej hais li cas xwb, nej hais tias mus nrhiav los kawg mus, ho nej tias kav liam tsis mus no los kawg lam nyob li no li lawm, zov nej tej me nyuam li no li lawm. Tus tub txawm tias, Txiv, tsis ua li cas los mas, tsuas tham li koj ces peb cov me kwv tij peb mam sib sab laj seb yuav ua li cas los mas. Xav hais tias laus thiab ces koj nyob koj xwb, koj ua los ua, koj tsis ua los peb tsis hais koj li lawm, koj nyob peb ua tau li cas ces noj li ntawd xwb no. Los kawg hais tias nyob tsam thaum kuv tsis muaj mob muaj nkeeg ces zoo nkaus kuj tsis luaj twg, yog thaum kuv muaj mob muaj nkeeg lawm ces yuav tsis muaj leej twg los tu los ntxiv ntxhua rau kuv no tiag. Tus tub tias, Txiv, tsis ua li cas, tej ntawd koj xwb tsis ua li cas, peb txawm ua tub ua nyab nyob qhov no khov kho txiv, tej ntawd koj tsis muaj teeb meem dab tsi. Tiam sis yog koj lub siab ho nyiam hais tias yuav yuav ib tug no los, koj peb cov kwv tij thiab tej txiv hlob txiv ntxawm peb sib sab laj txaus mus yuav los peb mam mus nrhiav ib tug rau koj. Cov kwv tij lawv sib sab laj tag, leej twg los txawm tias laus lawm thiab kav liam na, kav liam, tsis txhob mus yuav ib tug, tsis txhob mus nrhiav ib tug los, yuav coj los ua phav lab, yuav coj los ua ib txoj kev khwv rau tej tub tej nyab ntxiv thiab kav liam puas chawj. Lawv twb tu tu koj tus poj niam los txog ntua hnub nws puv 120 xyoo lawm thiab, twb txaus nkaus rau lawv lawm, kav liam, tsis txhob mus yuav ib tug los lawm. Yus laus yus nyob yus twb yuav hauv tsev, tsis muaj niag poj niam los yeej tsis txog twg, ho txawm muaj los yeej tsis txog qhov twg lawm thiab. Es yus muaj mob muaj nkeeg qhov twg los yog yus tej me khaub ncaws, yus tej xeeb ntxwv coob li coob tej no, yeej tsis muaj ib zaug lawv yuav cia tuaj pwm taws rau yus los. Lawv yeej pom pom kawg, yus hle pov rau ntawm tej tau yus pom xwb lawv twb muab coj mus ntxhua tas lawm ne. Yus hais dab tsi li koj, txhob hais li koj, nyob tsam tej tub tej nyab lawv tu siab rau yus. Thaum no tej txiv hlob txiv ntxawm lawv txawm hais zom zaws li ntawd ces yawm txiv Vam Khwb kuj txawm tso tseg. Ces twb nyob nyob rov rau tom qab no, ces niam tais no yeej ib sij los ib lwm li os. Ntev ntev tsuj tsawg, ib lub hlis ob lub hlis twg ces nws yeej los ua kuj khuav los sawv teb tug niag zoo li cas ntawm tej, zoo nkaus nws pheej los soj yawm txiv Vam Khwb no na. Ces muaj ib hnub ntawd yawm txiv Vam Khwb thiab ib tug nyuag xeeb ntxwv, nkawd twb mus khawb qos, ib leeg twb ev ib nra yog cov niag qos ntoo. Nkawd twb ev ib leeg ib nra niag qos ntoo los, los txog rau pem laj roob pem no muaj ib yag niag cav nkoj cag ntawm ntoo nkoj cag ntawm qaum kev ntawd ces nkawd ob tug me txiv tub yawg thiab tub txawm los mus so rau ntawd. Ua cas nkawd los zaum zaum rau ntawd no ces yeej nkees nkees tas zog thiab niag tav su nrig. Ces nkawd txawm hais tias nkees dhau ces khooj me ntsis thiab no ces nkawd txawm ib nyuag khooj ntawd ua cas zoo nkaus li yawm txiv txawm cia li looj hlias ho tus tub los txawm cia li tsaug zog rau ntawm lub niag kawm, nkawd yeej los so ntev tsawv coom kuaj hais tias fws twb qhuav tas lawm no na. Ua cas txawm cia li looj hlias ne? Ces tus tub txawm ua yog toog npau suav hais tias, ua cas niam tais txawm los tsa hais tias, me tub, cas koj yawg neb yuav los mus so ob niag fws qhuav qhawv rau ntawm no, yuav los mus tsaug zog ob tug niag phem tau npaum li neb caj dab qaij nkas xwb tsis mob caj dab los ua cas? Sawv mus tsev los me, ua cas neb txawm los mus so qhov no thiab, tsuag tsuag mus tsev nyob tsam qaib npua tshaib tshaib lawm os. Tus tub ruaj hlo qhov muag, tus tub txawm tsa kiag yawg tias, yawg, sawv, ua cas kuv ua npau suav li ntawd, sawv wb mus tsev os. Thaum no yawg rua hlo qhov muag los yawg ncab ncab ib ce tag no, ua cas yog mob ib ce tag npaum li me tub lauj, ua cas hnov rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj tom lub nyuag ntsis cav tom cov nyuag hav khaub tod los no na. Thaum no ces nkawd yeej zaum rau ntawm qab cav muab lub kawm coj mus ib rau yam niag cav ntawd os. Ua cas txiv yawg los yog tias yawm txiv Vam Khwb no tig ntsia rov rau tom lub niag ntsis cav tod, ua cas muaj ib niag poj niam hnav daim niag tiab dawb paug hlab se mas liab vog ntuj, tib tug niag nkag nkhaws nkhas plaub txhawv niag tes taw nkag saum yav niag cav ib yam nkaus li tus niag tsov no na. Nkag tib tug niag ua nkhaws nkhas saud los mus ho ntoo thoob niag hauv phuam txoom suab saum taub hau txoj niag siv ceeb ces vam rawv rau nram lub niag pob tsaig tib tug niag mas txaus txaus ntshai ntsej muag dub nciab los tod los no na. Thaum no yawm txiv Vam Khwb saib kiag zoo nkaus li yog dab tuag los yog niag dab tsi zoo li ntawd, yawm txiv Vam Khwb txawm hais rau tus me tub hais tias, me tub Xob, koj saib zoo soj yog leej twg ne? Ua cas es ho nkag nkawd nkham los ntawd es leej twg niag poj niam ua cas yog niag cav no loj tas npaum li no es taug yog niag cav es tsis tias sawv ntsug tau yuav nkag plaub teg taw li ntawd os? Tus tub ntawd ntsia kiag, ntuj, yawg, zoo nkaus li tsis yog neeg sub as, zoo nkaus li yog dab tuag los yog niag poj ntxoog lauj. Thaum no ces tus tub txawm sawv tsees tig loo yuav luag khiav ces txiv yawg txawm hais rau hais tias, es koj kawm qos tso wb mam li mus mas. Tus tub xeeb ntxwv rov qab tig loo los ev kiag nws kawm qos ntawd ces nkawd ob tug me txiv tub ces yawg thiab tub ces ceev nrooj los mus tsev lauj. Ceev nrooj los mus tsev, twb los ob peb ruam los nto plaws rau pem no lawm, tus tub thiaj txawm hais rau yawg hais tias, yawg, puas tas ua ntej thaum wb yuav pom ntawd thiab thaum kuv tseem tsaug tsaug zog kuv tsis tau tsa koj ntawd, ua cas kuv cas ua yog toog npau suav hais tias pom pog no lawm? Es pog los hais tias ua cas wb yuav los pw ob tug niag caj dab qaij nkas rau ntawd, ob tug niag fwm qhuav qhawv rau ntawd es ua cas tsis los mus tsev, txawm los mus nyob dab tsi ntawd? Es txhob pw les les li ntawd nyob tsam mob caj dab no kuv ruaj hlo qhov muag na has. Ua cas wb ho pw ntawm kev ntawd es wb fws twb qhuav tas lawm tiag, es kuv thiaj li tsa koj ntawd ua cas tsa koj no ua cas khaub nrov nrov tod tig ntsia no ho txawm pom li ntawd, ntshe yog pog xwb os. Tus niam xeeb ntxwv txawm hais li ntawd. Yawm txiv Vam Khwb txawm tias, ab, xyov puas yuav yog koj pog, koj pog ces ntshe pob txha twb qob tas lawm me tub, tau ntev ntev no twb tau muaj tsib rau lub hlis los no lawm ces ntshe koj pog ces pob txha twb qob tas lawm. Tsis pom lawm os, tsuas yog dab ntub npau suav lawm xwb os, niag los ntawd ces ntshe xyov nws yog lwm tus dab tsi, tej zaum dab tuag tshaib tuag nqhis los yog hais tias dab tu caj tu cem tej ntawd xwb os, nws yuav muaj dab tsi os. Txiv yawg txawm hais li ntawd thiab os. Ces nkawd ob tug txiv tub thiab yawg ntawd ces nkawd txawm los txog rau tsev lauj no ces kuj txawm los tham tham qhia. Tus tub nyob rau hauv tsev los kuj txawm tias, nyaj tsis muaj dab tsi os, nws yuav muaj dab tsi. Tej zaum neb los pw rau tom tog kev li ntawd ntshe pw rau txoj niag kev ces ntshe muaj dab tuag lauj, tej nyuag xyw ub no luag taug kev los mus luag los sib phoom ntawd xwb, nws yuav muaj dab tsi. Thaum no ces tus tub kuj txawm hais li ntawd thiab. Ces ua cas twb tau tsis ntev rov tom qab no thaj tsam li ntawm ib lub hlis los yog ob lub hlis ntawd ntag lauj, ces txawm muaj ib co niag Hmoob tuag lauj, muaj ib tug niag niam tais poj Hmoob thiab nws txawm tuag no na, tuag ces lawv txawm sib sib nug los mus ces o, kom yawm txiv Vam Khwb mus ua txiv qhuab kev rau xwb lauj. Luag lwm leej lwm tus los luag tseem hluas hluas thiab, yawm txiv Vam Khwb thiaj yog ib tug txiv qhuab kev laus yeej ib txhiab ib txhis ua los lawm, kom yawm txiv Vam Khwb tuaj mus ua xwb yawm txiv Vam Khwb thiaj li paub qab hau. Txawm hais li ntawd ces lawv tuaj hais ces yawm txiv Vam Khwb tias, Kuv twb tseg ntev ntev no lawm, tej niag dej num no kuv twb tsis ua li lawm tiag. Tias los koj twb yeej ib txhis ua ces koj kav tsij mus xwb na, koj kav tsij mus xwb. Kuv txiv lawv los lawv yeej hais tias koj ho nyob li ntawm uas tus niam tais ntawd nws tus txiv los yeej hais tias kom tuaj nrog koj tham tuaj zawj koj xwb no ces koj xwb lauj, nkawj ces nkawj, daiv ces daiv xwb na. Txawm hais li ntawd rau yawm txiv Vam Khwb ces cov niag tub thiaj li txawm hais rau yawm txiv tias, Ab txiv, lawv tuaj zawj cuag li ntawd seb ua li cas los mas. Yawm txiv Vam Khwb tias, Xyov li lauj cov me nyuam lauj, seb nej yuav hais li cas ntag lauj, nej txawm hais tias seb yuav ua cas. Lawv tuaj hais no seb nej yuav hais li cas los mas. Kuv xav hais tias kuv twb tsis tshuav leej twg lawm, koj niam los twb dua nws toj lawm thiab, kuv ib leeg lawm xwb ces kav liam tso kuv tsis mus no, seb nej cov me nyuam nej yuav hais li cas. Ob niag tuaj zawj ntawd los nkawd txawm tias, Yawm txiv, yeej yog li koj hais thiab los mas, niam tais los nws yeej xuas nws kev taug lawm, yeej tshuav koj ib leeg xwb, peb yeej pom tias tshuav koj ib leeg. Tiam sis tej dej num no ces tsis zoo hais tias peb tuaj ntawm koj tso, yuav zawj tsis tau koj, peb yuav mus ib tug tshiab tom ntej. Peb ua tsis tau li ntawd na, nkawj ces nkawj, daiv ces daiv xwb, peb tuaj hais tias yog koj ces koj xwb. Es txawm koj mus ua tau txij li cas los koj kav tsij mus ua, rau qhov ib txhis koj twb yeej ua ua thiab koj twb yeej paub tej dej num no zoo heev. Thaum no ces tus tub thiab tus nyab nkawd txawm hais rau yawm txiv Vam Khwb hais tias, Txiv, kav liam los mas, lawv tuaj hais hais thiab ces mus pab lawv thiab los mas, tej niag ntawm koj los twb tsis yog tias xyaum los mus khaws cia yuav tau ua dab tsi, yeej xyaum los mus leg tej dej num no xwb ces kav tsij mus pab lawv thiab. Lub neej yav nram ntej thaum ub mas koj twb yeej keev mus ua, tiam sis txij ntua li thaum niam tau ncaim tau tso peb sawv daws tseg los lawm no ces koj thiaj li tseg ncua los tau ib ntus los no lawm xwb. Tiam sis hnub no luag rov qab tuaj thov, luag rov qab tuaj hais koj lawm ces tsis ua cas mas txiv, kav tsij mus pab lawv thiab. Tus tub tus nyab los kuj txawm hais li ntawd. Yawm txiv Vam Khwb nroo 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 tias, Kuv tsis xav mus kiag li tiag, koj niam nyuam qhuav mus tsis ntev no ces kuv tsis xav mus kiag li. Thaum no ces ob tug me nyuam los yog tus tub tus nyab nkawd pheej txawm tias, Mus los mas txiv, kav liam, tsis ua li cas, niam mus los niam mus rau txoj niag kev uas rov qab los tsis tau ne, yuav mus no twb tsis yog tias mus dab tsi. Mus pab lawv leg qav li num qhov me ntsis ntawd xwb, koj tsis xav nyob los koj mus qhuab kev tsuag tsuag tag nrho rau xwb ces koj lawv xa kiag koj los xwb. Yawm txiv Vam Khwb txawm tias, Ntev no twb tsis tau ua, kuv twb tsis nco qab kiag li lawm thiab na. Txawm sib yuam sib yuam ces yawm txiv Vam Khwb thiaj li txawm tham rau tus tub thiab tus nyab nkawd tias, Ub, me nyuam lauj, tos lawv ho tuaj hais kom kuv mus ua li no los ob hmo dhau los no, kuv ua npau suav hais tias ua cas Hmoob yuav los mus yuav poj niam nyob ze ntawm peb zos no ua luaj li, es lawv txawm tuaj zawj kom kuv mus ua ib tug miaj koob xa lawv tus ntxhais mus ua neej thiab no mas, kuv yig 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 tas zaj tas zog ntshe yog qhov niag no xwb ntag lauj. Tus tub thiab tus nyab nkawd txawm tias, Ntshe yog xwb lauj txiv lauj, kav tsij npaj mus los mas, mus, ua li hais yog nkawd ho tseem tos koj no los kav tsij npaj mus seb puas npaj khaub ncaws hloov li cas los yog koj cia li hloov kev khaub ncaws ntawm tsev no mus xwb. Yawm txiv Vam Khwb thiaj tias, Kuv ceeb ceeb laj mus nyob ua qhua li, hnav tib ce khaub ncaws ntawm tsev no ces mus ua tsuag tsuag tag ces kom lawv xa kuv rov qab los xwb, ceeb ceeb laj mus nyob ua qhua. Thaum no ces thiaj li txawm hloov khaub ncaws tsuag tsuag npaj tsuag tsuag ces yawm txiv Vam Khwb thiaj txawm nrog ob tug hluas ntawd mus ntawd na. Mus ces yawm txiv Vam Khwb mus ua tej dej num ntawd tsuag tsuag tiav tag nrho ces thaum ntawd ces twb yuav kaj ntug ntawd uas ntuj siab faib sia ntawd lawm ntag. Ua tag nrho lawm ces lawv thiaj rau kiag mov noj tsuag tsuag tag nrho na ces yawm txiv Vam Khwb nrog lawv nyob ib nyuag tsam ntawd uas twb pom kev dawb vog ntawd lawm. Yawm txiv Vam Khwb thiaj txawm hais rau cuab tsav hais tias, thiab kav xwm lawv hais tias, Kuv yuav mus tsev, kuv yuav mus tsev seb ua li cas nej nrhiav puas tau ob tug neeg xa kuv mus tsev lawm. Thaum no ces kav xwm thiaj tias, Tsis ua cas, tsis ua cas, mas nrhiav mas nrhiav, cov hluas ob peb tug mam li xyuas. Ces thiaj li txawm txib kiag cov hluas lawv ob tug ces thiaj li txawm xa yawm txiv Vam Khwb los mus no na. Los los txog ntua pem tom hnub nrab kev tom no ces twb yeej pom kev dawb vog lawm. Ces yawm txiv Vam Khwb tsis tias kav liam ces nkawd xa yawm txiv Vam Khwb kom los txog tsev thiab. Los txog rau tom tog kev tom no xwb ces yawm txiv Vam Khwb txawm hais rau nkawd hais tias, Ob tug hluas, twb los txog qhov no twb pom kev txoog dawb vog li no lawm ces nej kav tsij mus tsev, nej kav tsij rov qab os. Tsam no twb pom Huab pw hav dawb vog puag nram tej nrad ho twb pom kev dawb liam li no lawm ces nyaj kuv yuav tau luag thiab twb pom kev txoog li no lawm, neb kav tsij rov qab seb neb puas tau luag rov qab los seb ua cas. Yog neb ho hais tias neb tsis tau luag thiab lauj no los neb nrog kuv mus kom txog tom zos los tau. Ho yog hais tias neb tau luag kawg no los txog qhov no lawm ces neb mus neb kuv mus kuv os. Yawm txiv Vam Khwb txawm hais li ntawd rau nkawd na, nkawd txawm tau luag kawg, wb mas wb ob leeg lawm. Tiam sis ntshai nyob tsam wb ho xa koj mus tsis txog tsev, koj ho tsis tau luag xwb os, koj hais tias ua cas wb yuav xa koj mus tsis txog tsev. Yawm txiv Vam Khwb txawm hais tias, Hab, yog nyias muaj dab tsi me nyuam, tsis muaj dab tsi, neb twb xa kuv los deb deb los txog qhov no lawm ces ho twb pom kev dawb lias li no lawm thiab. Yeej zeem neeg tsis tau tseeb los mas tiam sis mas twb pom kev dawb lias qab ntug twb ntsa ntsa li no lawm ces, neb yuav rov qab mus tsev los mus los mas, nyob tsam ho muaj hauj lwm dab tsi ua thiab kaj ntug no yuav tau npaj ua zaub ua mov tos tej qhua tej thiab ces kav tsij rov qab mus leg lawv tej dej num os, es kuv mam li mus kuv. Neb tsis txhob txhawj txog kuv, twb los txog qhov no twb ze lawm thiab ces kuv mam li mus na. Yawm txiv Vam Khwb txawm hais li ntawd rau ob niag hluas ces ob niag hluas txawm tias, Yawm txiv, yog li ntawd ces wb txawm rov qab ntag lauj. Neb rov qab neb los mas, kuv mam li mus kuv, twb los txog qhov no twb los deb deb no lawm thiab. Tsam no qab ntug twb ntsa ntsa twb pom kev txoog li no lawm ces neb kav tsij rov qab neb lauj. Pov tas kom neb los mas yog thaum ntawd ntuj sib faib sia txawm tsaus tsaus ntuj heev es kuv thiaj li xav tias kom nej nrog kuv ua khub los kom txog qhov twg pom kev nej mam rov qab no. Qhov no twb pom kev no lawm ces neb rov qab tau lawm os. Ces ob tug hluas ntawd txawm tig loo rov qab los tsev lawm no. Ces yawm txiv Vam Khwb yeej tsom ib lub nyuag teeb taug kev los mus tsev os. Ces ua cas yawm txiv Vam Khwb los mus txog ntua tom ntej zog tom no xwb ua cas txawm hnov zoo nkaus li sib tham li loo li loo khiav tib toog tib toog tib toog lawv yawm txiv Vam Khwb qab thiab. Yawm txiv Vam Khwb nres rheev mloog ua cas ntsiag lawm, yawm txiv Vam Khwb rhais ruam los mus tsev ua cas rov qab hnov khiav vij vooj vij vooj li ntawd lawv qab los mus thiab. Ab, ntshe yog ob niag hluas ntawd tsis tau luag mus tsev es caum kuv qab los mus ntag. Yawm txiv Vam Khwb thiaj txawm tsa suab hu tias, Ob tug me nyuam, tsis yog neb raws kuv qab rov qab los los yog tsis tau luag mus tsev ces nrog kuv los mus kom txog tom zos tso es kaj ntug huv huv es neb mam li los mus tsev os. Tsam no tseem pom kev txoog dawb vog li no xwb ces tsam neb tsis tau luag ces los es kav tsij nrog kuv mus os. Yawm txiv Vam Khwb txawm hu li ntawd ua cas ntsiag to tsis hnov li. Yawm txiv rov qab tig loo los mus ua cas rov qab hnov khiav tib toog tib toog tib toog los mus ntag no na. Hnov khiav tib toog tib toog los mus ces ua cas txawm hnov tuaj cua ntxiag dhau plaws ntawm yawm txiv Vam Khwb xub ntiag ntawd rov qab los rau tom yawg qub qab tom no lawm. Ces ua cas txawm hnov hnoos ob nyuag suab no thiab zoo nkaus li tshuab tshuab ntswg nqus ntswg tom qab tom no. Yawm txiv Vam Khwb nres tsom teeb saib ib ncig ntawd kuj tsis pom dab tsi qhov twg hlo li. Ces yawm txiv Vam Khwb taub hau nyo nris los mus ob ruam kiag xwb ntag lauj. Suav ntsoov ob ruam kiag xwb ces nws txawm cia hu hais tias, Thaub laus, koj mus dab tsi los na? Txawm hu kiag li ntawd. Yawm txiv Vam Khwb txawm nres rheev tsom teeb kab kiag ib ncig ntawd tsis pom dab tsi hlo li. Nws txawm rov qab hu tias, Koj mus dab tsi los? Hais lus nrov zog los ntag na. Mloog kiag zoo zoo ua cas nrov ntawm lub hauv paus qhaus ntawd tuaj, hais lus kiag ntawm lub niag hauv paus qhaus ntawd tuaj ntag. Yawm txiv Vam Khwb thiaj li nam qhi los mus xauj no, nam qhi los mus xauj, ua cas tsom teeb qhov txhia qhov chaw du lug tsis pom hlo li. Thaum no ua rau yawm txiv Vam Khwb twb yeej tsis tshua tau luag heev lawm. Yawm txiv Vam Khwb twb ceev nrooj rov qab los mus ua cas txawm hnov khiav tib toog tib toog tib toog ho tsuj tej xuab zeb tej nrov xuav lawv yawm txiv Vam Khwb qab li. Khiav ceev nrooj los txog ntua rau tom ntej tom no, ze ze ntsia ntsoov rau tom lawv ib lub nyuag nkauj npua, ua cas txawm hnov nrov zuag pem qaum kev los mus npaum nkaus yog ib co npua teb los yog ib co dab tsi khiav pem los mus no na. Npaum nkaus li luag ib rhav niag khaub pem los mus ntag lauj. Zig zuag zig zuag khib khab lauj khib khab lauj khib khab lauj pem los mus ntag. Thaum no ces yawm txiv Vam Khwb txawm nres rheev tsom teeb kiag rau pem, thaum no ces yeej pom kev dawb vog lawm ntag na, cov noog xib dub ces twb quaj quaj lawm ntag. Tiam sis tej nyuag nruab zoov hav zoov ntawd ces yeej tsaus nyos na, yus nyob rau hauv plawv zoov lawm ces yeej tsaus nyos, noog xib dub yeej quaj quaj lawm. Ua cas nrov zig zuag khib khab lauj khib khab lauj khib khab lauj pem los. Thaum no yawm txiv Vam Khwb txawm nres rheev tsom kiag teeb saib no ntuj, ua cas maub nuag los ces tib tug niag dab tuag ntag lauj. Nws nqa rawv peb lub nyuag raj xyoob uas xa tshais thiab xa dej rau nws ntxuav muag ntawd ntag na. Nqa rawv peb lub nyuag raj xyoob ntawd ntawm tes ces peb lub nyuag raj xyoob ntawd tab sib nplawm ces nrov khib khab lauj khib khab lauj khib khab lauj no los pem los ho. Tus niag nees mas khaum koj khaum kuv mas dai nyuag tog khaub tog tsuag nyuag hmab, tsis paub hais li lauj, ntxhov hnyo los mus ntag. Los tshwm plaws ntawm kev ces tib tug niag dab tuag ntsej muag ces dub nciab ho, Daim niag tiab dawb paug lub niag hauv caug rau nrad ces rau ntshoob kiag txij ntua qab hauv caug rau nrad, lub niag log hauv caug ntawd ces xiav xiav dub lug xwb lauj. Lub niag ntsej muag dub nciab npaum nkaus li lub niag txiv qab hub cuag cov niag kaus mom laus cav dub xwb. Ntuj, tus no yog dab tuag los yog tus dab tsi li lauj? Niam txiv Vam Khwb ces nqa rawv lub niag taub hau npua thiab, khiav ib sab dhau plaws qhov ntawd los mus mas tsw lwj ntxiag xwb ntag. Khiav los mus txog ntua rau ntawm lawv lub nkauj npua ntawd, qaum nkauj npua ntawd kiag lawm ntag. Lawv lub nkauj npua ces nyob rau sab qab ke nrad ces lawv yeej thaiv lub nyuag kwj ha ntawd tso npua rau ntawd. Yawm txiv Vam Khwb los txog ntua rau ntawm qaum nkauj npua ntawd, ua cas tsw tsw lwj tas zog thiab lauj, cuag li yog ib niag npua tuag lwj lwj ib niag pag dub nciab rau ntawd ntag. Los txog ntua rau ntawd tsw lwj tsw iab qhoob xwb ces yawm txiv Vam Khwb txawm rub rhe lub niag ntiag tsho los npog kiag yawm qhov ncauj qhov ntswg no. Ua cas nyuam qhuav rub rhe lub niag tw tsho los npog kiag ntawd yeej tsis nres li os. Sab niag tes xis ces nqa rawv lub niag taub hau npua thiab lub niag teeb tsom. Sab niag tes lauj ces tuav rawv lub niag ntiag tsho los npog lub niag qhov ncauj thiab qhov ntswg. Ua cas nyuam qhuav ob peb ruam rau tom ntej zog xwb ib nyuag tsev kev nkhaus, tawm plaws qhov kev nkhaus ntawd ntuj, tug niag dab tuag pw tib pob niag hauv kev ho, sab niag khau noog chom caa nrad tib tug niag mas tsam rhib tsam ntog rau ntawd lauj. Ntuj, dab tuag lawm lauj, zaum no kuv ces ntsib dab tuag lawm lauj, pom kev txoog li no diab khaum lauj twb quaj zom zaws noog, ntxiag tshau noog ntxaij xub quaj zom zaws xwb ua cas txawm los ua li no thiab. Yawm txiv Vam Khwb phij ntsej muag qias neeg, ua cas koj yuav los tav kuv kev rau ntawm no? Neeg muaj neeg kev mus, dab muaj dab kab taug los sav, ua cas koj tsis mus koj, kuv tsis, npaum kuv nyias mus nyias los ua cas koj tsis txaj muag? Ntuj twb kaj qab ntuj ntsa iab li no lawm koj tseem los nyob tib tug niag zoo li cas rau ntawm koj? Yawm txiv Vam Khwb nthe ua lwj ua liam ces ua lwj ua liam ces yawm txiv Vam Khwb nto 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 qaub ncaug rau ces khiav dhau los lawm. Los txog tom tsev tom no lub niag taub hau npua mas tsis paub hais, lo av los lo av, lo nplooj lwg los lo nplooj lwg li. Ces tus tub thiaj hais rau yawm txiv Vam Khwb tias, Txiv, ua cas koj yuav khiav tib tug niag txoj siav qhi pwb teg tsog li koj yog ua cas na? Yawm txiv Vam Khwb thiaj txawm hais rau tus tub tias, Ntsej muag nkhaus tes nkhaus taw, ntsej muag tsw ntxhiab, los mus tav kuv kev yim cuaj kaum lwm me tub. Kuv twb kom lawv xa kuv los thiab no, lawv xa kuv los txog pog tom kwj ha pog tom hav zoov loj pog tod xwb ces zoo nkaus li kaj ntug lawm. Kuv txawm hais tias kaj ntug ces nyob tsam tom lawv ntees tuag ho muaj hauj lwm dab tsi thiab ces txawm kom ob niag hluas ntawd rov qab lawm no. Kuv los no ua cas yeej hnov khiav khuj khuav khuj khuav lawv kuv qab los li. Los los ces txawm los pom li ntawd thiab mas hu, txaus ntshai tas kev lawm me tub na. Thaum no yawg txawm muab tham tham qhia rau tus tub li ntawd no na. Ces tus tub txawm hais tias, Ua cas lawv twb xa koj los koj tsis kav liam, lawv xa kom koj los txog tsev tso, koj txawm siv kom lawv rov qab na? Lawv xa yus los txog tsev lawv yuav rov qab los mam rov qab as, es lawv xa yus los txog tog kev xwb koj txawm yuav muab lawv ntiab rov qab mus tsev. Yawm txiv Vam Khwb txawm tias, Av, es twb yeej pom kev lawm ne, twb yeej pom kev dawb lias, kuv ntsia puag nram tej niag kwj ha ces twb yeej pom huab pw pw hav dawb vog ho zoo nkaus qab ntug twb ntsa ntsa twb pom kev lawm ne, yus ntsia tej toj roob hauv pes no twb pom dub vog lawm ces zoo nkaus li twb kaj ntug lawm, kuv thiaj kom nkawd rov qab no, ua cas kuv los ho los mus deb luaj no mam kaj ntug thiab. Tus tub los thiaj li ho txawm teb rau yawm txiv Vam Khwb no hais tias, Puas chawj los mas tsuas koj ho twb los txog tsev lawm, tsis ua cas koj puas ntshai heev, yog ntshai no mam li ho mus hu plig. Yawm txiv Vam Khwb tias, Nyiam ntshai thiab, yus laus lawm ces tsuas yog yus me ntsis txaj muag xwb, yuav kom yus ntshai mus ub npaum no no mas yeej tsis ntshai thiab. Nkawd ob txiv tub koj txawm sib sib tham muab tso tseg li ntawd na. Ua cas txij ntua li ntawd los mus ces yawm txiv Vam Khwb kuj pheej txawm kho kho siab tas zaj tas zog. Nyob rau ntawm yawm txiv Vam Khwb lub chaw pw uas yog lub txaj ntawm qab cub ntawd ces yeej xov ib nyuag kaum ntawm, ces kaum tsev ntawm qab cub ntawd ntag, ces yawm txiv Vam Khwb yeej pw rau ntawm qab cub ntawd. Ua cas yeej hnov ces lub txaj ntawd ces tsw lwj ntxuj ntxiag li na, tsw lwj ntxuj ntxiag li. Yawm txiv Vam Khwb twb muab tej pam tej lev ntawd muab yaws tag coj mus ziab tshav ntuj es xuas pam nplawm, ziab tshav tag rov qab coj los pua rau los yeej tsw lwj ntxuj ntxiag li ntawd li. Ces muaj ib hnub yawm txiv Vam Khwb thiab tus tub nkawd thiaj li ho txawm mus puag nram teb mus xyuas nyuj, ces nkawd ob txiv tub txawm los nram teb los. Thaum ntawd twb tsaus ntuj lawm, tiam sis qaim qaim hli tas zog. Nkawd los los txog ntua rau sab tim ntug teb tim no, ua cas txawm hnov ib lub suab txawm hu nkawd ob txiv tub hais tias, Vam Khwb, neb ob txiv tub es neb yuav mus dab tsi na? Txawm hu li ntawd. Ua cas nkawd nres nrheev mloog ntsiag to lawm, ib pliag zog txawm hu pem ncauj ke pem no tuaj hais tias, Vam Khwb, neb ob txiv tub es neb ho mus dab tsi los txog ntawm neb thiab os? Thaum no ces yeej pom hais tias zoo nkaus li taws taws tsau los yog tsom tsom teeb pem ncauj ke pem no thiab. Tus tub txawm hais rau Vam Khwb hais tias, Txiv, ua cas twb qaim qaim hli no leej twg txawm taws taws tsau los yog tsom tsom teeb pem na? Yawm txiv Vam Khwb tsis tau teb tus tub ces yawm txiv Vam Khwb txawm teb qhov niag hu hu niag hu ntawd hais tias, Wb mus xyuas nyuj los na ha, koj ho mus dab tsi los thiab koj txawm los txog rau ntawm koj na? Niag ntawd txawm ntsiag to lawm. Tus tub txawm rov qab tias, Txiv, leej twg ne? Ua cas ho paub hais tias wb los txog ntawm no thiab ho hu wb? Yawm txiv Vam Khwb txawm teb hais tias, Ntshe cov neeg mus liaj mus teb los thiab, ntshe lawv mus liaj mus teb los xwb thiab. Yawm txiv Vam Khwb los txawm teb tus tub li ntawd thiab. Nkawd ob txiv tub los txog ntua rau pem toj pem no, ua cas ntuj teb ntsiag txiaj ntsiag moo to tsis hnov suab sab dab tsi hlo li. Nkawd ob txiv tub los los txog ntua rau puag tom kwj ha hav iav tom no lauj, mas niag kwj deg ntawd no ces yeej yog ib tug kwj deg los kiag ntawm lub hav iav los mus na. Mas nyob rau lub hav iav ntawd tej me nyuam yaus tej lawv yeej tuaj dawj dawj roob ris, lub niag caij ntuj qhua ces lawv sawv daws yeej tuaj dawj dawj roob ris li li kab pum tej ntawd. Ces chaw ces yeej dub lug xwb tiam sis mas txias txias tas zog na. Nyob rau lub qaum hav iav ntawd rau pem ces muaj ib phab niag pob tsuas, tiam sis nws tsis yog cov niag pob zeb ntsuab pob zeb qav kaws os, cov niag pob zeb daj uas sawv daws ua zeb ho, cov niag pob zeb zeb ho ntawd. Ces yeej yog ib phab niag pob zeb pob tsuas nyo nyo ho txias txias tas zog. Cov niag hav suab, cov niag suab loj loj uas luaj raj txhua sawv ntsej sawv siab siab cuag txoob ntawd los ntau li ntau, thiab muaj cov niag xyoob qeeg los yeej sib txuas pes daws. Nkawd ob txiv tub los txog rau ntawm kwj ha ntawd ces tus tub thiaj txawm hais rau leej txiv tias, Ub txiv, zaj niag ntawm no txias txias tas zog, ua cas txoj niag kev no lawv ho tsis hais tias ua lug rau pem tej los yog nram tej mus, es ua cas ho ua raws niag me nyuam kwj deg no nce toj rau puag pem hav iav puag pem ne? Leej txiv txawm hais tias, Es txoj niag kev no es niam lug tau qhov twg os? Tom tej tod ces pob zeb pob tsuas lawm xwb es thiaj ua raws lub hav no thiaj li tsis nce nce toj thiab, thiaj ua raws lub niag hav no rau pem toj pem. Nkawd ob txiv tub txawm sib sib tham li ntawd ces ua cas nkawd los txog ntua rau pem toj zog pem no. Ces yeej yog tib co ntsuag ntoo ces mos nyoos ntsuab xiab xwb na, nyob hauv kwj ha ces txias txias xwb os. Cov nyuag hav suab lauj, hav qos tsov lauj, hav nplooj ntse ces yeej nqaug npo xwb. Ua cas nkawd los los txog ntua rau ntawm ib txoj nyuag kev ntawd sawv daws yeej nqis nqis rau hauv tus nyuag kwj deg hauv mus dawj roob ris hauv ces yeej muaj ib txoj nyuag lw yeej nqis nqis rau hauv. Nkawd los txog ntua rau ntawm kev ntawd ua cas muaj ib niag poj niam, nkawd txawm quaj quaj, nkawd txawm hnov quaj quaj taug kev pem tuaj no na. Pheej txawm quaj quaj ib yam nkaus li nws tu tu siab los yog hais tias zoo li tej niag niam txiv sib cav sib ceg es tus niag poj niam pheej quaj voos li ntawd tuaj ntag. Nkawd ob txiv tub thiaj txawm nres nrheev ces yawm txiv Vam Khwb txawm hais rau tus tub hais tias, Me tub, ua cas leej twg tus poj niam yuav quaj laug laws maub ntuj teb tag hmo tsaus ntuj teb nti li no tuaj txog pem ne? Tus tub txawm teb rau leej txiv hais tias, Txiv, xyov yog leej twg a, ua cas quaj quaj ne yog? Ub, tej zaum ntshe yog ob niag niam txiv sib ceg sib nrig sib ntaus ntag, niag poj niam thiaj quaj laug laws khiav tuaj mus rau nram teb li no, tsaus ntuj npaum no tsis ntshai dab li lauj. Tus tub txawm tias, Yog lauj txiv lauj, thaum ntshai li no thiab sib ceg sib nrig sib ntaus li no lawm ces dab tso los yeej tsis ntshai lawm, yuav mus qhov twg los tsuav dim xwb ces kav liam yeej khiav li no li ntag hos. Nkawd ob txiv tub los txog ntua rau ntawm lub nyuag dawm qhov nyuag fab fab ntawd tus kwj deg hav iav ces yeej tseem ntws yaws hauv, yeej tseem dej tseem ntws li laus li laus hauv na. Ces ua cas los txog ntua rau ntawd no ces txawm pom niag ntawd txawm khiav tib tug niag hlab se liab vog taug kev pem tuaj rau nram nkawd nram no no na. Nkawd ob txiv tub ces nres nrheev ntawm kev ntawd ntag lauj. Nres nrheev rau ntawd ces tus tub hais tias, Txiv, leej twg na? Leej txiv tias, Me tub, leej twg na? Nkawd ob txiv tub nres nrheev ntawm plawv kev ntawd ces ua cas khiav ceev rooj pem tuaj ces txawm cia li lem hlo rau ntawm qab kev ntawd. Ua cov niag hav khaub ntawd cov qig txoog rau niag kwj deg hauv ces cia li mus tsuj dej plib plub plub hauv ces yeej quaj rub rhev ntag no rau sab hauv kwj deg hauv lawm. Leej twg tus poj niam es ua cas yuav sib nrig sib ntaus los ua cas yuav quaj laug lawm khiav tuaj txog qhov no cia li nrov kuag rau qab ke hauv lawm ne? Me tub, sib tsis khuv mus dhau li, mus xyuas seb yog leej twg tus poj niam seb yog leej twg tus nyab ne ua cas ho yuav sib ceg sib nrig sib ntaus yuav quaj laug lawm li no, yuav quaj vij vij vooj vooj li no tuaj rau hav zoov hav tsuag li no tsis paub ntshai nyob tsam muaj dab muaj tsov dab tsi li. Mus wb mus xyuas sob. Tus tub txawm tias, Txiv, kav liam, yus twb tsis paub luag xyov yog leej twg, yeej yuav tsum yog cov nyab tom zos tau xwb los mas. Yeej yog cov nyab tom zos tau xwb os. Thaum no ces txiv yawg los yog yawm txiv Vam Khwb txawm hais li ntawd rau tus tub ces yawm txiv Vam Khwb txawm maub nug ua ntej rau qab ke no na. Maub nug rau hauv ces tus tub yeej nqa ib lub teeb, leej txiv los yeej nqa ib lub teeb thiab. Ces leej txiv txawm tsom lub nyuag teeb ntawd mus rau hauv qab ke ces ua cas niag poj niam ntawd txawm mus zaum tib tug niag zoo li cas hauv no na. Mus zaum tib tug niag hlab se liab vog ho ua cas hnav daim niag tiab dawb paug, peb cov laus thaum ub mas yeej hnav raws lub niag zam Hmoob tab sis mas ho tsis hnav daim tiab dawb os, hnav lub ris xwb na, hnav lub ris Hmoob thiab hnav lub tsho paj ntaub sia sev sia ua lub pob dua ntawm duav ntag. Ua cas niag ntawd ho hnav daim niag tiab dawb paug. Thaum no ces yawm txiv Vam Khwb thiaj txawm ceev nrooj mus txog ntua rau hauv ces thiaj txawm mus rub rhe tias, Nyab, koj yog leej twg thiab yog muaj lus dab tsi ua cas koj yuav quaj laug laws tuaj rau puag nram hav zoov nram no, tsaus ntuj teb nti li no, koj tsis ntshai nyob tsam muaj dab muaj tsov los ua cas? Los peb yuav mus tsev lawm, ua cas nej yuav sib ceg sib nrig sib ntaus dab tsi? Tsis txaj muag rau zej zog los ua cas, los peb mus tsev os. Yawm txiv hais li ntawd ua cas nws quaj quaj tas zaj tas zog yeej tsis tig los li no na. Yawm txiv txawm rov qab txav zog mus ze zog hais tias, Yog ua cas nej sib ceg sib nrig sib ntaus li cas koj yuav quaj cuag li koj? Los mus tsev lauj, los mus tsev. Tsis muaj leej twg nyob nram teb nrad thiab tsis muaj leej twg lawv qab lawm na, wb ob txiv tub lawv qab kawg nkaus lawm xwb. Los peb mus tsev na. Yawm txiv txawm cav mus hais li ntawd ces txawm mus tuav nkaus nws lub xub pwg rub rhe tias, Nyab, ua cas koj tu siab luaj li koj, los mus tsev twb tshuav kwv tshuav tij ne. Tus txiv ua qhov twg tsis haum los kuj coj khiav khuav mus rau hauv kwv tij. Es yus yuav khiav tuaj mus nkaum hav zoov hav tsuag li no, yog koj tsis ntsib wb ces koj yuav khiav mus noj yeeb noj tshuaj xwb los as. Los mus tsev lauj, tsis pub koj mus ua li no kiag li na. Los nrog wb mus tsev na, wb ob txiv tub twb nyob ntawm no, wb twb los txog rau ntawm no thiab ces tsis pub koj mus tuag na. Los wb coj koj mus tsev, muaj dab tsi tshuav kwv tshuav tij mas los mus sib tham. Yawm txiv Vam Khwb txawm cav rub rhe nws lub niag xub pwg no ua cas txias txias nws cev kiag nws sab tes los tuav nkaus yawm txiv Vam Khwb txhais tes, muaj tib xyaab ntawm nws lub xub pwg no na. Ua cas yuav txias tas npaum li. Thaum no yawm txiv Vam Khwb txawm rov qab rub rhe hais tias, tuav nkaus nws ib qho nyuag tsho me me ntawm lub xub pwg rub rhe tias, Sawv, sawv los mus, tsis txhob mus lauj. Yog tsis ntsib wb qhov no ces koj yeej mus ua tej yam tsis zoo xwb los mas, koj yeej yuav mus noj yeeb noj tshuaj los yog koj yeej mus dai caj pas tuag xwb. Sawv los peb mus tsev. Yawm txiv Vam Khwb txawm ua siab tawv qhawv tus tub txawm hu hais tias, Txiv, kav liam los mas, yog leej twg los puam chawj, mus txog tsev yog hais tias tom zos lawv sib nrig sib ntaus muaj tej nkawm niam txiv sib ceg los mas qhia lawv tuaj nrhiav os. Kav liam, yog tsis kam mus ces kav liam puam chawj, tsis txhob mus rub rub li koj. Yawm txiv Vam Khwb tias, Tsis li ntawd me nyuam, yuav tau pab lauj, yuav tau pab coj nws mus tsev na. Ib ntsis tshuav tej niag zaj me nyuam tom tsev ne quaj zog quaj zig, tsis muaj niam hlub os. Kav tsij sawv los mus tsev. Yawm txiv Vam Khwb txawm rub rhe nws lub xub pwg ntawd dua, ua cas nws txawm cev loo tes los tuav nkaus yawm txiv Vam Khwb lub caj dab teg thiab yawm txiv Vam Khwb cev loo sab tes tom no mus fwj kiag thiab no na, mus fwj kiag nws sab tes tuav nkaus nws sab tes ntawd. Ua cas tig loo ntsej muag los na ntuj, tib tug niag dab tuag mas tsis paub hais li lauj. Lwj li lwj ho ntsej muag ces ua nplhis ua nplhus xwb lauj. Yawm txiv Vam Khwb ces muab nws xyeeb hlo rau ntawm kwj hau ntawd ces, me tub, tsis yog neeg lawm, yog niag dab tuag lauj. Thaum no yawm txiv Vam Khwb mas ua tib tug niag ntsej muag puas tas ho suab txiv neej yawg ces ua hav ntab vos npaum nkaus li ib lub niag suab maum npua qhuav quaj ntawd. Tus tub tias, Txiv, kuv twb hais koj lawm, tsuag tsuag lauj. Thaum no ces yawm txiv Vam Khwb muab nws ua ntiab tseg rau ntawd ces nws lub suab ces quaj nrov li nrov rau ntawd npaum nkaus li yog ib niag poj niam mas ib niag qws rau ntawd ntag lauj. Yawm txiv Vam Khwb ces ceev li ceev los rau saum tus tub saum kev saum no ces nkawd ob txiv tub ces phwb tes tso khiav los mus li. Khiav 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 los mus dhau plaws puag pem hau hav iav puag pem no lawm lauj, nto plaws puag saum lub niag hawv npua puag saum laj puag saum no. Ces nkawd ob txiv tub ces mam los ob tug me txoj siav ho tsis paub hais li lauj. Los txog ntua tom tsev tom no mas yawm txiv Vam Khwb mas cem los cem ho nthe los nthe li ntag. Los mus khaws nkaus cov nyuag pob kws liab saum qhov cub dhav tsuag tsuag mas ntsia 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 rau nraum zoov rau hauv tsev qhov txhia qhov chaw. Ntsej muag dab tuag ntawd koj, koj yuav nrhiav kev tuag, koj yuav los mus nyob ntawd kom kuv los mus rub koj ua dab tsi? Thaum no mas yawm txiv Vam Khwb los mus nthe ua lwj ua liam hauv vaj hauv tsev li, ua rau tus nyab thiab cov me nyuam lawv txhua leej txhua tus mas ntshai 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 tas zaj tas zog li. Ces tag kis sawv ntxov tsaws xwb ces yawm txiv Vam Khwb ces zoo nkaus lub siab pheej tsis kaj kiag lauj, ua cas yuav mus rub tau niag dab tuag los niag poj ntxoog tib tug niag ntsej muag mas dub nciab ho ci nplas lwj li lwj, ntsej muag mas phwj zuav ho tej qhov niag nqaij twb ntais ntais twb pob po lawm. Zoo nkaus lub siab tsis kaj kiag lauj, ces yawm txiv Vam Khwb ces cia li noj mov tsis qab ho, haus dej los haus tsis tau nqos tsis tau mus li, zoo nkaus pheej tawv tawv siav tas zaj tas zog. Noj kiag mov me ntsis xwb ces yeej txawm ntuav, haus kiag dej me ntsis xwb yeej txawm ntuav. Thaum no ces noj mov los noj tsis tau li lauj, zoo nkaus pheej qias neeg niag dab tuag ntawd tas zaj tas zog li. Ces thiaj li kom lawv ua neeb saib, ces ua neeb saib ces tias, tej zaum ntshe yog niam tais khib khib koj, niam tais pheej los tav koj kev xwb. Koj mus ua txiv qhuab ke rau lawv niag poj niam thiab ntshe niam tais khib khib koj hais tias ua cas koj yuav mus ua qhuab ke rau lawv niag poj niam, ces niam tais khib khib, niam tais txhob txwm los ua li ntawd rau koj xwb os, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Twb muab kev kem thiab twb muab tawm teem caij teem nyoog rau lawm, koj mus ua li ntawd yog nws ho tsis nyiam no los kom nws los thim mob thim ntsaj ntawm koj thiab tsis txhob los ua li ntawd rau koj, koj txaj txaj muag thiab no ces kuv twb muab kaw kaw muab kem kem rau lawm. Es yog hais tias ho raws lus lawm no los mam ho xyuj fab los yog mam ho fab peem nrhiav ib tug me tsiaj ua ib thaj me neeb tuav tseev koj ua neeb kho koj, es seb yav lub ntuj ho puas tshav rau koj na. Thiab tsis tag li ntawd los nws hais tias nws mus tas ntuj li no los nws twb tsis tau, kev yeej mus thawj thiab thawj twg yam li cev ris tsho nws twb yeej tsis tau hloov kiag li. Ces nws xav xav mus thawj thiab thiab ua li hais ntawd tej zaum ntev los lawm, nws lub kauj vab kauj leg los nej tsis daws ho, ua neeb yaig dab tsi los nej ho twb tsis ua los tsa nej tej ncej dab ncej qhua thiab ces ntshe tej ncej dab ncej qhua qaug lawm, es nws thiaj pheej los ua li ub li no rau nej. Thaum no ua neeb saib li ntawd tag rau ces ua cas yawm txiv Vam Khwb zoo nkaus li lub siab kuj ho kaj lawm thiab, noj mov zoo nkaus txawm poob plab, haus dej los zoo nkaus txawm nqos mus lawm ntag lauj. Ces zoo nkaus zoo tiag lauj. Ces lawv thiaj li ua kiag ib thaj neeb los kho yawm txiv Vam Khwb tag nrho ces rov qab npaj kiag ib thaj neeb, ua kiag kho tsev tag nrho, tsa tej ncej dab ncej qhua tsuag tsuag tag nrho. Ces ua neeb txhij txhua tas lawm ces ua li no lauj, lub sij hawm los ntev, tseg ntev los yeej yog yus hauj lwm ho, txawm ua hnub no los yeej yog yus hauj lwm ces, txiv na, kuv xav hais tias qhov niam pheej hais tias zoo yam li cev khaub ncaws pheej hnav cev qub xwb, hloov tsis tau plis tsis tau li no ces ntshe yeej yog tshuav niam lub niag kauj vab kauj leg xwb, kav tsij muab ua kiag kom tiav ib tag ob tag kiag, ua dab tsi los peb thiaj li qab siab ua na. Thaum no ces tus tub thiaj li txawm hais li ntawd thiab hu kiag lawv cov me kwv tij los sib sab laj tsuag tsuag tag nrho thiab tej txiv hlob txiv ntxawm sawv daws tuaj sib sab laj ces lawv tias, yog ib yam li tub hais lawm mas, ua hnub no ces tag hnub no lawm, txawm ua tag kis los yeej yuav tag rau tag kis, ua ntxov los yeej yog yus hauj lwm, txawm ua lig los yeej yog yus hauj lwm. Tsis yog hais tias yus muab ncua ntev mus es yuav yog lawv li hauj lwm na. Txawm koj ncua ntev mus los yeej yog koj li hauj lwm, yeej yuav yog koj leg hauj lwm thiaj yuav tiav. Ces kav tsij muab ua rau los mas, muab ua tsuag tsuag rau kom ib tag ob tag thiaj li tau zoo nyob. Thaum no ces cov kwv tij tej txiv hlob txiv ntxawm los lawv sawv daws kuj txawm pom zoo ib yam li tus tub hais thiab. Ces lawv thiaj li sib npaj tsuag tsuag ua neeb kho tsev tag lawm lauj, ces lawv thiaj li txawm npaj dej npaj cawv los muab niam tais Vam Khwb los tso plig. Los muab los tso plig tag lawv yeej txawm los los tas zaj tas zog. Thaum no ces nws kuj ho tsis los rau hauv vaj hauv tsev thiab tsis los rau lawv pom lawm lauj, tiam sis mas yeej nqa tej daim niag nqaij lwj lwj phem phem xyaw plaub daws los tso rau ntawm tej li. Ces yeej los ua yog toog ua dab ntub npau suav rau tus tub thiab tus nyab los yog hais rau yawm txiv Vam Khwb hais tias, koj txiv, kuv mus lawm tsis muaj leej twg ntxiv ntxhua, tsis muaj leej twg nrhiav rau koj noj, es ntshe koj tshaib tshaib plab nqhis nqhis thiab. Hnub no kuv mus ua hauj lwm qhov no, kuv ho tau qhov nyuag zaub no, kuv nqa ib qho los rau koj noj, tseg ib qho kuv tau noj thiab, tsuag tsuag los. Tej qab vaj tsib taug fab nyom, tsis muaj leej twg nrog kuv tu, tsis muaj leej twg nrog kuv cheb, tsuag tsuag los. Ua cas pheej txawm los ua dab ntub npau suav hais li ub li no rau yawm txiv Vam Khwb thiab pheej pom tej nyuag nqaij txawv txawv nqaij phem phem li ntawd los nyob rau ntawm tej. Ces ua ces ua li cas los ntshe laus lawm thiab ntshe niag niam tais no los ntshe yeej tso tsis tau yawm txiv Vam Khwb tseg thiab ua li hais thaum ua neej nyob los yawm txiv Vam Khwb yeej zoo nraug thiab ces ntshe nws yeej khib khib khib, txawm nws tuag ua dab lawm los ntshe nws yeej tseem nco qab ntsoov hais tias yawm txiv Vam Khwb yog nws tus txiv ces ntshe nws yeej ntsia ntsoov li ntag. Ces ua ces thiaj li rov qab ua ib thaj neeb nphoo hmoov pias tag nrho thiab w pob kws liab khi khaub hlab liab rau yawm txiv Vam Khwb caj dab tag nrho ces txij ntua li ntawd los mus ces yam li lub ntuj tshav kiag lawm ntag lauj. Yawm txiv Vam Khwb ua dab tsi los txawm ua nquag plias thiab zoo nkaus li txawm tau zoo ua tau tes ua lawm ntag. Thiaj tias tej yam xwm txheej uas zoo li no mas yeej txaus ntshai tiag tiag li, yus tej txij nkawm thiaj tias ua neej nyob kom sib sib hlub. Thaum tuag lawm los tus tuag los thiaj nco qab rov qab los tos hais tias nws thiaj tseem yog yus tus txij tus nkawm. Txawm koj ua neeb kem ua neeb quas los koj tsuas ua quas kom koj tau zoo nyob xwb, txog ib hnub twg koj puas 120 xyoo koj ib pag nquas tsis tuaj lawm ces yeej yuav rov qab tau ua ke xwb. Ho yog hais tias ua neej nyob yus tsis sib hlub ces txawm tuag mus ua dab lawm los yeej tsis xav tos, txawm ua neej nyob los yeej tsis xav sib hlub, tsis xav sib pab, tsis xav sib roj sib raws li no na. Ces nyob li zaj xwm txheej dab neeg no kuv sawv cev muab tham los mus xaus tseg li no xwb es thov foom kev noj qab nyob zoo rau tsoom mloog tsoom saib txhua txhua leej txhua tus sawv daws, nej mloog mus lawm los kom nej tsuas ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo. Es hnub tshiab rov tom ntej peb mam ho sib ntsib sib coj los mus koom mloog nyob rau zaj dab neeg neej neeg tshiab tom ntej. Sawv daws nyob zoo.